Muna ni mga Sally from Raul. Happy birthday, Sally. Happy birthday to Lee. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sally. Happy birthday, Sally. Happy birthday. Happy birthday, Sally. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sally. Nah, blow the candle. Blow the candle. Blow the candle. Blow the candle. Gigi, gigi. Wow. Kanan na to. Kasi ko. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo, day. Tandaan ako sa Yes, Lord. Salamat sa kanang cake ni Sally, Lord, from Raul. Salamat, sir, sa imong cake para kay Sally. Thank you, Lord. Kanang nag-sponsor ani, Lord, tagaan ni mo kapaskog sa panlawas, kapiskay Ginoo, layo sa mga balatian. Balik pilo po na langin, Lord, kanila nga naghatag ini, nag-andam, Lord. So, salamat, Ginoo, dalaygon ko lay katapusan. Bisan pa sa birthday ni Sally, Lord. So, salamat, Ginoo, nga advance na ni Lord. Kaya adto po taning Martes. So, salamat, Ginoo, nga nag-advance si, deleted. Deleted na siya birthday karon.